Ay, nakawalisan pa rin. Pito yan, bilangin mo. Yung isa kamukha mo. Yung isa, may dimples. Isa din. Yung isa dyan, may dimples. Andiyan na si Doggy. Hala ka. Andiyan na si Doggy. Mama, kapatid mo na. May yata yung mura. Tama yun lang. Ang lagi. Lapit. Lapit. Sabi ni Luis, sa kanya daw yung orange. Sabi ko, ano dyan ang orange? Itinuro yung brown. Ha, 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 ha. Orange daw yun. As I try for tomorrow, you take me for today.